Am Kader vun der Fotosoptioun aus eisem Lycée war e Grupp vu Schüler mam Här Schaack an de Mëllerdall fir hire Projet ze verwierklechen. Mär hunn eis de Projet vum Lisa a vum Céline erausgesicht fir dass dir Äech e bessert Bild maache kënnt. Mär hunn den Här Schaack gefrot, wéi hien op dës Idee komm ass an firwat hien sech grad d'Mëllerdall erausgesicht huet. Also d'Iddi koum mer duerch e Workshop wou ech selwer matgemaach hunn am CNA vum Cristina de Middel, eng spuenesch Fotografin, Konschtfotografin. An do hunn ech d'Iddi kritt fir aus Fotoen eng Geschicht ze maachen. An am Ufank muss een net d'Geschicht hunn, wann een d'Foto gemaach huet, wielt een eraus an dann entsteet esou lues eng Geschicht. An de Mëllerdall ass gutt gëeegent gewiescht fir e bëssen esou déi Fantasy-Welt, Horror-Welt, déi komesch Filmatmosphär, fir déi am beschten erëmzeginn. Mir hunn hei Höhlen, mir hu Fielsen, mir hunn Waasser, all Element wat e bëssen spooky, gruseleg ka sinn. Duerfir ass den Mëllerdall ideal, ne? Zousätzlech wollte mär nach wëssen, wat hien sech genee vum Projet erhofft. Aus den eenzelen Biller herno eng Geschicht ka wierklech novollzéien, datt eng richteg Geschicht erzielt gëtt, gewise gëtt an datt all Bild eigentlech och e klengen Deel vun der Geschicht ass, also eng Mini-Geschicht. Wat waren d'Schwieregkeete vum Projet? Ma d'Schwieregkeete bestungen eben doranner, datt datt et extrem schwéier war mat der Lut, well et war donkel am Tunnel, dat heescht mir hu misse Kapplute benotzen an mir müssen d'Biller dann och esou iergendwéi ëmsetzen, datt een se awer nach gutt gesäit. Wat nach schwéier war, et war extrem kal am Tunnel. Op wat huet ee missten agoen? Mir sollte mat der Lut spillen, mat de Perspektive spillen, jo mat der Beleuchtung spillen, eben och wéi der gesitt geschminkt an e bëssen zerrappt an eben fir dann gruseleg Fotoen, also net nëmme gruseleg mee och bëssen freaky sou hinzekréien. Hutt Dir Iech laang misste Gedanken iwwert Äre Projet maachen? Ma am Fong ass d'Idee méi spontan entstanen. Mir kruten ebe vun eisem Proff virginn, mir sollten d'Geschicht lues a lues opbauen, wa mer eben op der Plaz ukomm wieren. An esou ass dat och virugaangen. An der Geschicht vum Lisa a vum Céline geet et ëm e Meedchen, dat sech am Bësch verleeft an en Tunnel fënnt. Aus Virwëtz geet et an den Tunnel eran an entdeckt dobäi d'Grenz tëschent der realer an irrealer Welt. Dës féiert dozou, datt et an déi Welt erakënnt, déi vun der béiser Muecht regéiert gëtt. Dës gëtt duerch déi rout Elementer duergestallt. Déi béis Muecht wëll hatt awer net a senger Welt a probéiert hatt ze verstoussen, andeems et hatt an de Pëtz geheit.